Celui qui méprise le conseil du plus petit tombera dans le piège du plus grand. Il était une fois un terrible chasseur, dont pour lui la forêt n'avait plus aucun secret. Il était réputé pour sa grande chasse. Jamais il ne partait sans revenir les mains pleines. Et pour cela, il en était fier. Il disait souvent « Moi, Mariko, personne ne chasse mieux que moi, et aucun animal ne peut me résister. » Mais Mariko avait un perroquet comme compagnon. Pourtant, il ne le considérait pas comme un ami. Il le gardait enfermé dans une petite case, ne l'écoutant jamais. Un matin, alors que Mariko s'apprêtait à partir pour la chasse, le perroquet s'écria soudain « Mariko, attention! La forêt dort mal à l'aise aujourd'hui! Le danger se cache sous le silence !» Le chasseur éclata de rire. « Un oiseau qui parle me prévient maintenant? Quel danger un perroquet peut-il voir qu'un chasseur ne peut pas ?» Le perroquet battit des ailes et cria encore plus fort « N'allez pas près de la rive, car la mort s'accroupit là !» Mais Mariko, fier et moqueur, fit un geste de la main. « Va bavarder ailleurs, oiseau fou! Je chasse, pas la peur !» Mariko quitta le village, son arc sur l'épaule et son carquois bien rempli. Il marchait d'un pas assuré, convaincu que rien ne pouvait lui arriver. Dans son esprit, les paroles du perroquet n'étaient que des sifflements inutiles. La forêt semblait calme, trop calme. Aucun oiseau ne chantait, aucun bruit ne troublait l'air. Même le vent paraissait retenir son souffle. Mais Mariko continua d'avancer, le sourire fier. Arrivé près de la rivière, il aperçut des traces fraîches d'antilope. Son cœur bondit. « Ah, tu vois, perroquet stupide, voilà ma récompense », murmura-t-il. Il s'agenouilla pour observer les traces. Puis soudain, le sol se déroba sous lui. Une fosse, creusée par des braconniers et couverte de branches, s'ouvrit. Mariko tomba lourdement, son arc vola plus loin. Un pieu lui transperça la jambe et la douleur le fit hurler. Au-dessus de lui, la forêt resta muette, sauf la voix du perroquet qui s'éleva, triste et lointaine. Celui qui se moque d'un avertissement tombera dans le piège qu'il croyait connaître. Toute la journée, Mariko resta prisonnier, gémissant de douleur. Ce n'est qu'au crépuscule que des villageois, alertés par ses cris, le retrouvèrent. Ils le sortirent de la fosse et le ramenèrent chez lui. Sur le chemin, Mariko murmura faiblement « Le perroquet, il avait raison. Mon orgueil m'a aveuglé. » Depuis ce jour, on raconte que Mariko ne partit plus jamais chasser sans écouter la petite voix du perroquet. Et dans le village, les anciens répètent encore « Celui qui méprise le conseil du plus petit tombera dans le piège du plus grand. »